Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк пусъё валтӥсьсэ. Россия кивалтэт нимысьтыз ужан радлык юнматӥз. Планъя кунысь гурт возёслы ог 50 миллиард манет коньдон юрттэт вуыны кулэ. Саклык етӥнэн ужась предприятиослы но. Вероника Ваулина вуиз Шарканысь смертчан будэтӥсьёс доры но тодӥз вормонъёссы но шугъяськонъёссы сярысь. Шунытысь кузьмазы Кияса ёросысь реабилитаци центрысь пиналъёслы культура юртысь ӧнерчиос. Татын «Шуныт пӧзи» акци радъямын вал. Кызьы шӧдӥсько Россия экономикаын кылдэм шуг-секытъёс элькунысь гурт возёсъёсын? Долларлэн манетлэсь шуак дунамез трос воштӥськонъёс ваиз. Кунгож сьӧрысь уно вузъёслэн дунзы йылӥз. Экономикаын югдурез тупатон вылысь Россия кивалтэт нимысьтыз ужан радлык юнматӥз. Планъя кунысь гурт возёслы ог 50 миллиард манет коньдон юрттэт вуыны кулэ. Элькунысь огез тужгес но азинлыко гурт возёс, Мичурин нимо колхоз, шуг-секытъёсты уг шӧды. Азьло аръёсы сямен ик гырон-кизён ужъёс радъясько, чаклам инвестици ӵектосъёс улонэ пыӵатӥсько. Куд-ог аръёсъя ужзэс паськытатыны но малпало. Туэ кидыс поттонлы тросгес сертификат басьтыны чакламын. Басьясьёс вань. Алнашысь басьто тани, Кизнере келямы кык-кыжы 10 тонна, али Алнаше келямы 10 тонна. Увинской район, Увинской район келямы на, собере Кезской район, отчы рапс келямы. Кризислэн урод палъёсыз шӧдӥськыны быгатозы, но бергес. Кылсярысь, выль техника басьтыку. Котькуд аре сямен бадӟым оскон ӟеч куазьлы. Туж бадӟым ыштонъёс, наверно, уз луэ, малпаськомы, потому что всё равно этот гурт улон полностью этот связаться кариськемын бусы ужъёс кызьы мынозы. И малпаськом, и дасяськом умой ортчытыны тулыс ужъёсты и уже басьтыны дунтэм по себестоимости продукция. Ёросъя лыдпусъёсты ке чаклано, югдур оглом умой. Туннэ нуналлы гуртоос тулыс бусы ужъёслы дась. Кизьыны ӝегатсконъёстэк потозы. Кидыс дасямын, туэ лучшегес, чем кылем арын, 91 процент кондиционных семян туэ. Ну, каллен-каллен кидыс кукуруза басьто ини. Дасё, собере кинлэн мар подрабатывать каронэз вань на, созэ дасяво, тупатъяло, сортировать каро. Россия кивалтэтэн кутэм экономика югдурез тупатонъя план улсын коньдон вуиз ке, со нырысь ик шӧдскымон дуноям продукци басьтыны мыноз. Минерал сылалъёслы но кунгож сьӧрысь кидыслы. Удобрение зол будыны кутскиз сӥзьылсен. Почти каждый арня выль дунъёс вуттыны кутскизы. Али уже достаточно туж бадӟым дуныз ини. Кышкаськом, что ядохимикатъёс но, ну, пестицид шуиськом, тоже дуногес луоз. Ну, ваньмыз соин составляющаяся импортной, и дуныз, ну, кык поллы дуногес луоз кадь потэ милемлы. Азьло аръёсы сямен ик вавожъёс ог 500 миллион манет тыр инвестициослы висъялозы. Скал гидъёс лэсьтон, тупатон, ву кыскон, улон корка пуктон. Техника но мийым сямен ик ог 100 миллион манет тыр басьтэмын луоз. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нимысьтыз саклык етӥнлы но. Мертчанэн Шаркан ёросын кык возёс ужа. Одӥгаз вуылӥз Вероника Ваулина. Кык толэзь азьвыл Шаркан ёросысь Моська гуртысь фермер возёс таӵе техникаен узырмиз. Мертчанэз сынан машина, калык пӧлын сое шерстобитка нимало. Уже сое толэзь пала гинэ куто ай. Та техника мертчанэз сынаса поттэ, вӧлдэ но вуре. Бӧрысь со лэсьтӥськон ужлы кошке. Матэ муктӥськи, татын забитэ, тазьы валес пуктӥ, тросгес тыркод ке комокен. Ивачигес тырны бырконы, озьы ик умой мынэ. Ма дышетскыны та мукет заводын но таӵе вал, кытын азьло ужай. Отысь учки, кызьы ма каро, сэре татын тани лэсьтыны косӥзы. Та фермер возёс 10 ар ини етӥнэн ужа. Кылем арын 180 гектар вылэ етӥн кизизы. Нош туэ ужазы выль вамыш лэсьтэм бере, кизёно бусызэс 300 гектарозь сюртозы. Мы продавали тюками, перерабатывали в тюках, а пришлось выйти на вторичную переработку льна, потому что невыгодно продавать в тюках. Стоимость килограмма пакли, она поднимает до 100 рублей. Работают два человека. Выль ужан тӥрлыксэ фермер возёс етӥн кун программая басьтӥз. Техникалы субсидия висъяське, дунызлэсь кӧня ке процентэз берыктӥське. По программе раз возмещение мынэ, как бы, государство юрттэ бере, значит, ужано. Ну, государство ласянь действительно, если государство ке юрттысал, наверно, льнозаводъёс совсем бырсалзы республикаын. Берпуметӥез етӥнъя кун программа Удмуртиын ньыль ар ужаз. Отчы 2014-тӥ арын 16 гурт возёсъёс пыриськизы. Элькун но федерал бюджетысь 40 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын вал. Шаркан ёрос кылем арын та программа улсын 14 миллион тыр выльдӥськонъёс ортчытыны быгатӥз. Ну, басьтӥзы тани тырон механизмъёс, тырон бичан механизмъёс, басьтэмын пресс-подборщикъёс, тракторъёс бичазы хозяйствоос. Вот сыӵе техника трос басьтэмын. Туэ мылкыд карисьёс вань сеялкаос басьтыны, выль модификациен сеялкаос. Етӥнэз будэтонъя но сое уже кутонъя элькунмы вить ар ӵоже ини Приволжск федерал улосын азьветлӥсьёс пӧлын. Элькун кивалтэтын туэ та программаез 2017-тӥ арозь азинтонъя ужкагаз кутэмын. Сое быдэстонлы 300 миллион манет висъямын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош шаерысь вузкаронниосын бакча сиёнъёслы дунъёс будэмысь ӧз дугдэ. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, ортчем арня куспын 4 манетлы дунояз сугон. Ог 2 манетлы будӥз дуныз кубисталэн, 7 манетлэсь ятырлы помидорлэн. Со сяна дуноямын сылал, кынтэм чорыг, сӥль, маргарин, сьӧд чабей, кеньыр, тӧдьы пызь. Та пумысен аслэсьтыз малпанзэ вераз Элькун тӧро. Со вераз, кивалтэт дунъёслэсь будонзэс алон ласянь тырмыт уг ужа. Кивалтӥсь вуоно арняе та ужпумъя кенешон дасяны куриз. Удмуртиын вузамысь дугдытыны быгатозы кудӟытӥсь энергетикъёсты. Таӵе ӵектон бордын али ужало Кун Кенешысь депутатъёс. Вераны кулэ, таӵе пуштросъем катъёс кутэмын ни Россиысь 14 улосъёсын. Кудӟытӥсь энергетиклы луыса шугмем егитъёс сярысь ивор туж ӵем кылӥське. Соосты быдэ вуымтэ пиналъёс юо, хими сурет дуно уг сылы, сое тросэз шугъяськытэк басьтыны быгато. Нош ӧнерчиос пусъё, кудӟытӥсь тоникъёс огшоры алкоголен ӵошатыса тазалыкез трослы золгес уродмыто. Эмчиос верало, инсульт, тахикардия, нуналлы быдэ урод мылкыд, нош куд-ог дыръя кулон учыръёс но, ваньмыз со та юонэн герӟаськемын. Энергетикъёсты вузамысь дугдон сярысь кемалась верасько ни. 14 улосъёсын со катэн юнматэмын. Дорамы закон кутон азьын депутатъёс шаерын улӥсьёслэсь малпанъёссэс кылзозы. Южтолэзе ини нимысьтыз та юанлы сӥзем кылзонъёс ортчозы. Собере гинэ йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Выльысь шугъяськыто кынман висёнъёс. Туннэ нуналысен Глазкарысь вань школаос карантинэ ворсамын луозы. Герӟаськемын со шаермылэн уйпалаз шоркар грипп но пуэд висёнъёс паськыт вӧлмонэн. Со сяна, пиналъёс кельтоно луозы ватсаса тодон-валан сётон ужъюртъёсын ортчись занятиосэз но культурая центръёсын ужрадъёсты. Отын но кружокъёс, секциос арнялы ворсаськозы. Карантин ялэмын арнялы, 19-тӥ тулыспалозь. Та нуналэ школаосын занятиос кутскозы. ЕГЭ сётыны куриськон гожтыны луэ на тулыспал пумозь, но заявлениос кутӥсько ортчем аръёсы школаосыз йылпумъям егитъёслэсь гинэ. Али 11-тӥ классын дышетскисьёс кыӵе предметъёсъя соос сётозы огъякун экзамен, быръизы ни. Та дырлы тодмо, 2000-лэсь ятыр егитъёс физика тодметъя тодон-валанзэс эскерозы. Капчиятса базовой шуиськись люкетсэ туж ӧжытэз быръизы. Озьы бере, вераны луэ, тросэз егитъёс азьланяз технической ӧрын дышетскыны но ужаны малпало. Эшшо но тросгес экзамен сётыны мылкыд карисьёс обществознание предметэн, со кулэ юриспруденция ӧрысь факультетъёсын. Озьы бере, валаны луэ, кыӵе вузъёсын но факультетъёсын тросгес конкурс луоз. Быдӟым Атыкай ожысь ветеранъёслы улон инты висъян понна кулэ луись уксёлэсь ог люкетсэ федерал коньдэт сётоз. Со чотын улон инты басьтыны быгатозы 69 кузя оже пыриськемъёс но оже пыриськемъёслэн палкышнооссы. Черодын кылё на 57 адями. Удмуртилэн тӧроеныз пумиськонын со сярысь ивортӥз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков. Александр Соловьёв тырмымтэ уксёез басьтон пумысен федерал министерствоен рос-просгес ужаны ӵектӥз. Ӝоген Завьял ёросысь кык школалы Совето Союзлэн Геройёсызлэн нимъёссы сётэмын луозы. Солы сӥзем ужкагазъёсты депутатъёслэн ёрос кенешсы матысь сессияз 26-тӥ тулыспалэ юнматыны чакла. Геройёслэсь нимъёссэс туннэ нуналлы нулло кык школаос ини Завьял ёросысь. Первомайской школа со Александр Николаевич Сабуровлэсь нимзэ нуллэ, собере Подшивал школа нуллэ Василий Петрович Зайцевлэсь нимзэ. Нош кык Совето Союзысь геройёслэсь нимъёссэс туннэ нуналлы школаос уг на нулло, но вуоно сессиын депутатъёс решение кутозы, Лудорвай школа нуллыны кутскоз Александр Матвеевич Лушниковлэсь нимзэ, собере Козмас школа Никифор Савельевич Павловлэсь нимзэ. Вот сыӵе шумпотонмы луоз. Шуныт дӥсь кузьмазы Кияса ёросысь реабилитаци центрысь пиналъёслы культура юртысь ӧнерчиос. Татын «Шуныт пӧзьы» акция радъямын вал. Керттэм дӥсь люказы быдэс ёросэн. Керттэм дӥсь люкамын быдэс ёросэн. Пӧзьыос, пыдвылъёс, ваньмыз трос ӧз луы ке но, сюлмысь. Та нылпиослэн со же анай-атайзылэсь кыдёкын, анай-атайзылэсь шунтсэс возьмало всё равно татын. Ну, хоть кыӵе умой, уютный интыын мед улод, всё равно анай-атайдылэсь мӧзмиськод ук. А нош та арбериос со шуныт киосын керттэмын, капчи умой малпанъёсын сётэмын. Соослэн шунтсы, малпасько, нылпиослы но выжоз. Центрын секыт улон учыре сюрем пиналъёс уло. Оглом 28 нылпиос, 3-ысен 18 аресозь. Татчы соос вуо куинь ёросъёсысь: Киясаысь сяна, Сарапул но Камбарка ёросъёсысь. Котькудӥзлэн аслаз учырез. Соос лыкто котькыӵеез вань. Ну, кыӵе тани семьяын будо соос. Соослэн семьязы алама ке, соос отын, ну, кызьы со, збысагес возё ке, соос татын раскрываться-гес карисько, но шӧдо, что соос ухаживать каро соос сьӧры. Нырысь татчы вуэмзы бере, валамон, тросэз курисько дӧразы. Котькыӵе анай-атай мед луоз но, со матысь адямиен кыле. Татысь ӧнерчиослы трос сюлэм шунытсэс котькудӥзлы сётоно луэ. Юртто палэнысь но. «Шуныт пӧзи» выллем акциосын дӧразы ӵем гинэ вуо. Тебе привет! Тебе тоже привет! И тебе привет! «Шуныт пӧзи» акцилэн кичӧлтӥсез Людмила Коконова луиз. Нырысь кема малпаськиз, валалозы-а, юрттозы-а. Бӧрысь кема дасяськиз пиналъёсын пумиськыны, мӧзмыт медам луы, малпанэз пӧрмиз шуыны луоз. И мы собрали вот этот целый пакет варежек. Тут не только варежки, тут и перчатки, и носочки. Вот это мы всё привезли вам в подарок. Центрын пиналъёс куинь толэзьысен арозь уло. Озьы бере, нылпи юртъёсын сямен, дасезлы дышыса уг вутто. Котькыӵе кузьымлы шумпото, шумпотэмзэс уг вато. Носочки такие у тебя будут здесь классные, ладно? Ой, тебе нравится? Спасибо. Ой, ты, дядя. Ог кутскемен культура юрт оло мукет мерлыко акциос борды но басьтӥськоз. Али соос малпасько на. Но вераны кулэ, азьланяз ужаны мылкыд ӧнерчиос татын басьтӥзы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазов карын но ёросаз удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс кутскизы. Туэ та ужрад 18-тӥез луоз ни. Тулыспал пумозь 20-лэсь уно ужрадъёс ортчытыны чакламын. Арысь аре шуиськом, может быть, ӧжытгес кароно шуыса, но малпаськом, раз калык лыктэ, солы, значит, кулэ со мероприятиос. И ортчытъяськом. Туэ тужгес но валчаським ми, вань общество, шуисько. Туж умой таӵе дыре, секыт аръёсы капчи ик ӧвӧл, конечно, тани, тодӥськоды, сыӵе ситуациез ведь политической но мар но, и вот валчаськиськом, малпасько, шонер со умойгес но умойгес тодӥськом ог-огмес. Нош «Шунды» огазеяськон анай кыллы сӥзем тунсыко вожвылъяськон ялэ. Егитъёс возьмало тунсыко туспуктэмъёсты, но соос одно ик герӟаськемын луыны кулэ удмурт кылэн. Вожвылъяськон сӥземын анай кыллэн калык куспо нуналэзлы. Мылкыд карисьёслы интернет вотэсэ «Мон но удмурт кыл» пуштросэн туспуктэмъёсты 17-тӥ тулыспалозь интыяно. «Мон но удмурт кыл» шуыса хэштег ватсано. Бӧрысь интернет пыр куара сётон ялэмын луоз, нош 20-тӥ тулыспалэ вормисез ялозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна, котьку сямен, 8 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.